Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-wen ɣer srid akkin i tṣebḥit, srid tṣebḥit, anda ad d-nawi la revue de presse, ad d-nawi kra n la revue de presse, u diɣen ad wen-d-nesken tamdint n Tizi Wezzu. Aql-aɣ zdat l'hôpital, sbiṭar Muḥemmed Nadir. Voilà, akka tettwalim, aql-aɣ zdat sbiṭar. U diɣen les genêts, donc dagini d les commerces les genêts, atan mazal ur ftiḥen ara akk, tefteḥ lqahwa neɣ snat. Nniɣ-as ad d-nawi kra isallen akka ciṭuḥ. Wakini aql-aɣ zdat les commerces les genêts, ma d akini twalam, mazal yexla, texla, mazal ur teftiḥ ara, ur teftiḥ ara, ur teftiḥ ara umkan. Donc ur ftiḥen ara les commerces. Voilà. Surfet-iyi kan. Ad ṭṭfeɣ kan akka iman-iw. Winna mlal-d yiwen, ɛni ixdem la bagarre. Voilà. Aql-aɣ tura ad nɛeddi. Ad nɛeddi ɣer tama-yagi, ad ṭṭfeɣ la photo. Ma ad ṭṭfeɣ akkagi. Twalam, texla temdint n Tizi Wezzu, attan d 6 n ṣṣbeḥ. 6 n ṣṣbeḥ, meɛna texla temdint n Tizi Wezzu. Mazal ur d-kkiren ara lɣaci, akka tettwalim, ur d-kkiren ara. Voilà. Tura nkemmel, ad ken-awiɣ arma d la tour. Ad ken-awiɣ arma d la tour, twalam lewsex toujours, lewsex deg iberdan. Ah, voilà. Aki les genêts. Voilà. Donc ad nṣubb arma d la tour. U c'est l'occasion diɣenni ad wen-id-fkeɣ cwiya. Wwiɣ-d deux journaux. Deux journaux, akka tettwalim, Compétition akked Liberté. Ad nehder fell-asen. Ad d-afeɣ kan amkan anda wen-t-id-sɛeddiɣ. Anda ara neqqim, ad wen-id-sɛeddiɣ, ad twalim. Yella umkan zdat-inu, waki d abrid n stade 1er novembre. Donc, akka ciṭuḥ ad naweḍ ar dinna. Mbeɛd ad nṣubb arma d la tour. Anda, akka i wen-nniɣ, lɛali akka ṣṣbeḥ-is ad d-yekker yiwen, malheureusement ur d-ttekkren ara lɣaci, texla, aql-itt d 6 ṣṣbeḥ-is, mazal ur d-kkiren ara lɣaci. C'est vide. Bla ccek di Paris, di Washington, anda nniḍen, lɣaci tura ččuren iberdan. Nekni chaque jour, c'est la grasse matinée. Ixuṣṣ transport diɣen, ṣṣeḥ. Par rapport à tout ça, yezmer lḥal yifi imdanen ur d-ttekkaren ara. Donc nekni arma d 8 d asawen i tḥemmu, iḥemmu ddeɛwa deg iberdan, ad bdun warrac ad d-salin, umbeɛd c'est des encombrements. Donc voilà le topo général. Tura wen-id-hedreɣ kan cwiya ɣef la presse. D acu i d-tenna la presse? Nniɣ-awen wwiɣ-d deux journaux. Deux journaux, ma tebɣam ad nehder. Donc voilà. Compétition ad d-yeqqar belli le match face à Horoya, officiellement à Tizi Ouzou. Akka tettwalim dakini. Donc Ben Abderrahmane, un joueur de faire le nécessaire. Iratni devant le Conseil de discipline. Ben Boton doit s'imposer au moins par 2 à 0. Ben Sayah, on vise la phase des groupes. Voilà, ça c'est pour la JSK. Ad nexẓer ar daxel d acu i d-yewwi Compétition ɣef wayakini. Voilà. Juma relance la concurrence. Velud reprendra les choses en main. Ad yuɣal ass-akini. Voilà. Ben Bot, on doit s'imposer au moins par 2 à 0. Voilà. Voilà, JS Saoura Conakry à Tizi Ouzou, ɛla ḥsab ihi compétition, dayen, c'est officiel. Yenna-yak, selon une source autorisée, la commission, ad tt-id-twalim akkagi, selon une source autorisée, la commission de la Confédération africaine de football a donné son feu vert pour que la direction de la JSK reçoive Horoya Conakry le 14 de ce mois sur le terrain du 1er novembre de Tizi Ouzou. Les responsables des jaunes et verts ont reçu en fin de matinée d'hier une réponse verbale de la part de la CAF leur faisant état de l'homologation du stade de Tizi Ouzou en attendant la confirmation par écrit. Voilà. Donc, voilà, d wakini, ma tebɣam ad d-taɣem compétition, neɣ ad terjum mbeɛd, ad d-awin awal ɣef wayakini. Ad nexẓer kan, newwi-d daɣen aɣmis Liberté. Aɣmis Liberté, ad nẓer ma yella kra i d-yenna ɣef temsalt-agi neɣ xaṭi. Ad t-id-nwali. Ad nwali la page sportive, non, il n'y a rien. Il n'y a rien sur la JSK. Il n'y a rien. Il n'y a rien, il n'y a rien sur ayen akkin i d-yewwi compétition. D'ailleurs, par contre, voilà, Liberté d acu i d-yewwi. La démission de Djoumaâ attendue. Donc, le secrétaire général du FLN, il est attendu, la démission-ines, akken teẓram belli la justice demandait la levée de l'immunité parlementaire n Mohamed Djoumaâ, i yellan secrétaire général du FLN. Ɣef winat, lfasad, akken s-qqaren. Umbeɛd, en titre, akkit, yenna-ak, il tient à la présidentielle dans les délais qu'il a fixés, l'intrigante insistance de Gaïd Salah. Umbeɛd, Arar insiste sur les préalables au dialogue. Benflis rejette les propositions du panel. Pourtant, Ben Younes, il est proche de lui. Hamrouche, le changement du système est la solution. Voilà. Agenda électoral du pouvoir, la réponse de la rue demain vendredi. Voilà. Umbeɛd dakini Liberté, yewwi-d ɣef solidarité avec les détenus d'opinion. Umbeɛd, il a effectué hier une inspection de la wilaya, la visite du ministre de la Santé, chahuté à Tizi Ouzou. Voilà, d acu i d-yewwi, ad wen-d-sekneɣ kan d acu i d-yewwi Dilem. Dilem n wass-agi, loi des finances, Ben Salah appelle la rigueur. Les caisses sont vides, je sais. Bon, on va pas insister. Voilà. D wagi i d La Presse. Bonjour. Ad k-id-sɛeddiɣ direct. Maɛlic. Maɛlic ad tedduḍ en direct. Xaṭi. Oui, d acu ara testeqsiḍ? Ṣṣut-ik ad d-yeddu, ur zmireɣ ad ḥebseɣ le direct. Azul fell-awen, axir. Oui. Anɛam? Tebɛ kan akka direct, ad tt-id-tafeḍ i ukessar akini. Eh, ad tt-id-tafeḍ d akini. Ṣaḥ. Ṣaḥ, merci. Bon. C'est un voyageur. Et il a demandé sa route, yenna-ak l'université Mouloud Mammeri, nniɣ-as attan i ukessar akini. Connaissent pas l'université, c'est vrai. Voilà, donc, aql-aɣ daki tura, aql-aɣ di rond-point-nni imi qqaren, voilà. Ad wen-d-ssekneɣ kan daki nessaweḍ tura le rond-point de, le rond-point, le stade 1er novembre, tamdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim dakini. Donc, voilà. Et puis le rond-point. Ata. Twalam les télécabines bientôt, balak ad fetḥent. Voilà. Les télécabines. Voilà. Atan, le projet, il avance, ɛla kulli ḥal, le projet. Voilà. Azul fell-awen, wid i d-ittekkan yid-neɣ, akka i d-ikecmen tura, ad awen-iniɣ lxir fell-awen. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Aql-i wwiɣ la descente-nni n l'université Mulud Mɛemmri, tamdint n Tizi Uzzu, bɣiɣ akka ad twalim lḥala n temdint-nneɣ amek i tella, ẓer amek i temsex ddeɛwa dagini. Voilà. Voilà, wakini, d taki d tamdint n Tizi Uzzu. Il est 6 heures u acḥal, mazal ur d-kkiren ara lɣaci. Mazal ur d-kkiren ara, bah. Nekni ɣur-neɣ, mkul ass, chaque jour c'est le soleil, et chaque jour c'est la grasse matinée. C'est pour ça ur nxeddem ara mliḥ. Ttawḍen ar lxedma akk imdanen ɣef 9, 9:15 i beddun lxedma. Mais kul yiwen yesɛa retard i lxedma-s, u kul yiwen yeccetkay ɣef wayeḍ, acuɣef timsal, pourquoi ad neccetkay akkit, ur d-nettker ara zik, ur nxeddem ara lxedma-nneɣ. Et pourtant, neccetkay ɣef wiyiḍ, nettettu lxedma-nneɣ. Donc, voilà. Hada hiya. Tura qrib ad naweḍ ɣer l'université. Umbeɛd ad naweḍ arma d, nṣubb akka yid-wen, ayama d la tour. La tour anda ad nwali ma kkren dinna lɣaci neɣ xaṭi. U ad nawi les croissants, yella yiwen ixeddem les croissants d lɛali-ten dinna. Donc, ad d-nawi. Axẓer tura. Vide, vide, il est 6 heures du matin, 6h10 neɣ et quart, ur walaɣ ara mliḥ dakini. C'est vide. C'est vide. Vide i ddeɛwa. Voilà. Merci kan. Oui. Voilà. Ur d-kecmen dakini. Les messages. Ttilin di tikkelt ar tayeḍ akka, les messages-nni-s. Ad nwali d acu les messages. Le Top Chat. Voilà. Atan c'est vide. Yella Smaɛil Ɛli, yenna-d azul fell-ak. Ah, Ḥami yenna-d se coucher le soir tôt et se lever tôt. Se coucher tard et se lever tôt. Voilà. Atan nemlal-d yiwen bnadem. Akka bac ur d-iqqar tesseddaḍ-iyi-d neɣ ayen. Ah. Voilà, akka di tura neṭṭef-d iman-nneɣ. Voilà, azul. Voilà. Anwa i d-ikecmen nniḍen ɣur-neɣ? Fatima, Fatima, bonjour a Dda Muḥemmed. Bonjour Fatima. La nekker-d zik. Voilà. Alors, pour vous faire plaisir, nniɣ-as ad nɛeddi akka i d-nawi, ad d-twalim tamdint n Tizi Uzzu. Daki, ça va, plus ou moins zeddiget lḥala. Mačči d amdin-a. Plus ou moins. Plus ou moins. Tura nṣubb ɣer l'université. Attan l'université tettbin dihin. Donc, mazal ur d-kkiren ara lɣaci. Donc, akka tettwalim, tura nessaweḍ-d au niveau de l'université. Syagi i beddunt, i ttregroupin akk, mi ara teḍru une marche, ttregroupin d dakini, umbeɛd ttalin syakini ar d asawen. Voilà. Acḥal yid-wen? 17 yid-wen, azul fell-awen. Donc, aql-aɣ nessaweḍ-d zdat l'université. Atta l'université Mulud Mɛemmri. Tagi l'université, le campus de Ḥesnawa. L'université Mulud Mɛemmri, c'est pas un seul lieu. Yella dakini, yella Krim Belqasem, yella aṭas imekwan anda tebḍa l'université am ibawen ɣef lluḥ akken qqaren akkenni. Donc voilà l'université amek i tella. Nessaweḍ-d ɣur-s au niveau de l'université Mulud Mɛemmri. Donc ha-tt-a, ssneɣ ha-tt-a dakini. Voilà. L'université Mulud Mɛemmri, tamdint n Tizi Uzzu. Aql-aken srid syenna. Acu ara wen-d-iniɣ? Aql-aɣ tura nettkemmil, naweḍ arma d la tour. Mbeɛd dinna, ticki qrib ad naweḍ ɣer la tour, ad neḥbes. Ad wen-d-fkeɣ kan quelques paysages ad ten-id-twalim, d lɛali ad ten-id-twalim. Dakini diɣenni, en face, ar tama-yin, yella la faculté de médecine, la faculté de médecine, elle est connue, tettwassen. Sagi tteffɣen ṭṭebba imejjayen n tmurt-nneɣ. Donc, attan la faculté de médecine, sihna. Qqaren-as biomédical. Donc ha-tt-an biomédical. Sihni biomédical. Voilà. Ma nexdem un peu plus de, voilà. Tagi d biomédical. Ma d dakini, d waki, zik qqaren-as le rond-point du 20 avril. Le rond-point du 20 avril, dakini zik i d-ttemlilen, imi ara d-yili les années 80, d asawen, les années 94, les années 90. D asawen, daki i d-ttemlilen, le rond-point du 20 avril, daki i beddunt les manifestations de revendication n tmaziɣt akkit. Syakini qqaren-as le rond-point du 20 avril. Zik, c'est un rond-point, effectivement. Sulin-d kra akkenni n tulawin. Umbeɛd, voilà, mais umbeɛd twalam d acu i d-yulin, tuli-d tqendart tura. Tura d tiqendart n 21 avril. Voilà. Voilà, d tagi d tamdint n Tizi Uzzu, tura ad nwali taqendart-agi, il y a une vue magnifique. Ar tama-ya, d tama-yakini, ad tt-id-twalim, mbeɛd ar zdat-ina d la tour. Voilà. La tour. Amkan tura, il est connu. Ma s-tiniḍ yiwen la tour, c'est un lieu fixe, anda, c'est un repère, la ville n Tizi Uzzu. Voilà, tecbeḥ, ɛla kulli ḥal, Tizi Uzzu sufella tecbeḥ. Mais malheureusement, ayen yeɛnan tezdeg, txuṣṣ tineggura-yakini. Tezdeg txuṣṣ tamdint n Tizi Uzzu. Voilà. Ad nwali akkagi. Ha. Attan, tagi d l'université. Voilà. Tettwalim les télécabines, bdan xeddmen les projets-ina. Voilà. Abrid-agi, wakini yettawi ar Rue 9 vers la sortie vers Alger. Ma d dakini, d wa d abrid i d-yettawin. Ad nɛeddi ad neqleb ar tama-yin. Voilà. Dakini, c'est le sens contraire, d amkan i d-yettawin deg Ɛeẓẓugen akkit. Ttruḥun ttɛeddayen-d akka syakini, voilà. Ah, twalam Tizi Uzzu. Très clair. Donc, voilà. Tura la tour attan dihina. Attan la tour. La tour d tihina. Tihina mi qqaren la tour. Voilà. Attan la tour. Voilà. Tura nekki wwḍeɣ-d ar taggara la mission-inu. Le reportage. Le reportage-nneɣ, il va s'arrêter ici. Twalam, sekneɣ-awen-id, wwiɣ-awen-id la revue de presse. Awen-iniɣ kan tanemmirt-nwen. Ḥadret ad tettum tameddit-agi diɣenni. Tameddit ɣef leǧwayeh 9 n yiḍ. ad d-nawi tadwilt-nneɣ Micro Ouvert, iswi n JSK, asawaḍ yelli, iliwet-d yid-neɣ ɣef 9 n yiḍ. Tanemmirt-nwen, anwi walaɣ dakini akk wid i d-ikecmen, Myriam, walaɣ-tt diɣ, merci pour cette image matinale. Tanemmirt-nwen merra, wen-iniɣ, voilà, ar tameddit ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà.